An cuileat níos luatha léamar scéal gráinne bhfuil. Taistealaí a bhíonn a thaistil ar an bharige. Agus éon duine a bhíonn ag taisteal, bíonn uirlis rítháchtach ag teastáilt uthe. Well, is go cad é? Ceart, an compás. Bhíonn compás ag taistealathe lena haspáint dóibh cén tro ina bhuilead ag dul, agus cén áit ina bhfuil siad. Tá mis a chun irde an compás a haspáinteid anois. Fechan sa a bar an túisceart, ceann sa an deisceart, an tíorthar agus an tíorthar. Déirmid é sin a ríist. An túisceart, an deisceart, an tíorthar agus an tíorthar. Nis, háid chun Seán Carolum a chur sna háitina áirithe seo. Má tá Seán sa ghaillimh, tá sé san iarthar. Má tá Seán in nún ngáil, tá sé sa túisceart. Má tá Seán i gcorcaigh, tá sé sa deisceart, agus má tá Seán i maileág lia, tá sé san iarthar. Anna bha. Nis, tuair féin aire go bhfuil línte eile ar an compás a gom. Tá míid chun fechant ar siúd anois. So, má tá Seán nó éon duine idir an túisceart agus an tíorthar, tá siad san iarthúisceart go maith. Nis, má tá an taistealaí idir an deisceart agus an tíorthar, tá siad san iartheisceart. Agus má tá an taistealaí idir an túisceart agus an iarthar, tá siad san iarthúisceart. Agus an ceann deireanach, má tá an taistealaí idir an deisceart agus an tíorthar, tá siad san iartheisceart. Anna bha ar fad. Anois, chuirmid Seán ag taisteal go dtí na háiteanna seo é. Tá Seán i muo. Déit míiste rá go bhfuil sé san iarthúisceart. Go maith. Chuirmid Seán i gúndé éontrama an son. Déit míiste rá go bhfuil sé san iarthúisceart. Chuirmid Seán an sa i círí. Déit míiste rá an son go bhfuil sé san iartheisceart. Agus é beidir i loch Gordamáin an sa. Déit míiste rá go bhfuil sé san iartheisceart. Anna bha, so duine míad iard an compás uairmháin eile a ríist. An túisceart, an deisceart, an tíorthar agus an tíorthar. An iarthúisceart, an iartheisceart, an iartheisceart agus an iarthúisceart. Anna bha ar fad. Anois, beidh Seán ag bogadh, beidh sé a taisteal anois, agus háimid é a chur a taisteal. Tá sámid a gúndainn na gaillimhe a ríist, mar a miste leat. Má tá Seán ag dul ó ghaillimh go blá clia, agus é i mbun taisteal ag bogadh agus ag glúisteach, deirmid go bhfuil sé ag dul saor. Nuair atá ceann scríbe buinte amach aige, deirmid go bhfuil sé hÉireann. Ceart glóirtó ag dul saor, ach nuair atá an ceann scríbe buinte amach aige, tá sé hÉireann. Anna bha. Caithfidh sé fille anois ar an ngaillimh. So é ag dul go blá clia go gaillimh i mbun glúiseachta, tá sé ag dul siar. Tá an ceann scríbe buinte amach aige, tá sé hÉireann. Anna bha ar fad. Má tá sé ag dul ó chorcaigh go dún na ngáil, tá sé ag dul ó chuaig. Má tá sé ag dul ó dhún na ngáil go corcaigh, tá sé ag dul ó dheas, agus tá sé ó dheas anois.